Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны кӕрты ӕстӕм августы изӕры аст сахатыл сараздзысты ӕрвылазон акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Номарӕн цырӕгътӕй ӕрымысдзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн хӕсты амӕттӕгты. Фыццаг хатт ацы акци ацыд 2009 азы. Хӕсты рӕстӕг фӕмард 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн куыд хӕдӕфсӕддонтӕ, афтӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр. 2008 азы номарӕн ӕмӕ зӕрдылдарӕн мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Мысӕн мадзӕлттӕ «Свободы страшная цена» цӕудзысты ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм августы. Йӕ аразджытӕ сты Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад, уыимӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Майрӕмбоны Анахарсисы номыл республикон чиныгдоны уыдзӕн къамты равдыст «Мгновение ада». Тбеты хъӕуы цы музей ис сыгъд удты номыл, уый цур та акцийы архайджытӕ сӕвӕрдзысты дидинджытӕ. Страницы геноцида мадзал та арӕзт уыдзӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Зӕрдылдарӕн акциты рӕстӕг Хуссар Ирыстоны минӕварады кӕрты ӕруадздзысты республикӕйы паддзахадон тырыса. Мысӕн акцийы архайджытӕ хӕстамӕттӕгты номыл судздзысты мыдадзон цырӕгътӕ.